Bismillahirrahmanirrahim. Faslun awqatus sholati khamsun. Awqatus sholati utawi pira-pira wektu ning salat iku khamsun, ana 5 wektu. Bentuke zuhur, ngasar, maghrib, isya, subuh. Pemerinciane awalu waktu zuhri utawi kawitane waktu zuhur iku zawalu samsi, lingsireng srengenge. Arti lingsir srengenge wis mandan geser ngulon dari tengahing dhuwur, dadi pun geser ngulon sithik. Nek lagi lenceng tengah boten kenging nggih salat sing laisa laha sabab. Awalu waktu zuhri utawi kawitane waktu zuhur iku zawalu samsi, lingsireng srengenge. Wa akhiruhu utawi akhireng zuhur iku masiru dzilli syai'in, dadine ayang-ayanganing benda. Dadi iku mislahu madani maring syai'in. Akhireng waktu zuhur kapan ayang-ayangan benda pada karo dawaning benda tersebut, kecuali dzilil istiwa, selain ayang-ayang istiwa. Wa akhiruhu takhire salat zuhur iku masiru dzilis syai'i, dadi ning ayang-ayanganing benda, dadi iku mislahu ngupamani benda, ngupamaning syai'. Wa radzilil istiwa'i hale sakliyane ayang-ayangan waktu istiwa. Kadang kala srengenge nang lor nang kidul. Bab waktu salat zaman seniki ora perlu bingung. Lewat jadwal nang kalender atau lewat TV sudah bisa kita mengetahui, tidak perlu ketele-tele dengan keterangan ini. Wa awwalu waqtil asri utawi kawitane wektu ngasar iku idza sara ari kalen dadi apa dzillu kulli syai'in, ayang-ayanganing saben benda, dadi mislahu madani syai'in. Kapan ayang-ayanganing benda wis pada lan kepara tambah sithik niku mlebu ning wektu ngasar. Waja dalan tambah apa dzillu kulli syai'in qalilan hale sithik. Adapun wa akhiruhu utawi akhire waktu ngasar iku hurufus syamsi, sause surupeng srengenge habis waktu asar. Wa awwalu waqtil maghribi utawi kawitane waktu maghrib iku hurufus syamsi, awit mulai surupeng srengenge. Wa akhiruhu utai akhireng waktu maghrib iku hurufus syafaqi, surupeng mega. Al-ahmari kang abang. Nek mega abang wis ilang maka habislah waktu ning maghrib. Wa awwalu waqtil isya utai kawitan ning waktu ngisya iku mulai dari iku hurufus syafaqi, surupeng mega, al-ahmari kang abang. Adapun wa akhiruhu utawi akhireng waktu ngisya iku tuluul fajri, meletak ing fajar as-sadiqi kang sodik. Fajar ana loro, siji fajar sodik, yang kedua fajar kadzib. Nek fajar sodik niku perantang-perantange merata kang lor mengidul. Nek fajar kadzib perantang-perantange kang dhuwur mengisor. Fajar kadzib niku biasanya metune sadurunge fajar sodik. Keterangane nek fajar kadzib
niku ada prantang-prantang kang dhuwur mengisor atau mengisor mengdhuwur. Niku fajar kadzib, fajar sing bohong, urung waktu subuh. Nek fajar sodik, fajar sing kang lor mengidul. Terjadinya fajar kadzib, fajar sing lombo, sing biasanya keton terlihatnya sebelum fajar sodik, itu merupakan barisaning para iblis, jin kafir sing dadi anak buahe lagi pada temurun dari langit. Terus tersinar oleh matahari yang masih terbenam, maka padang-padangnya kang dhuwur mengisor, niku kadzib. Itu gara-gara barisaning jin iblis sing lagi temurun saka langit, niku padangnya mengdhuwur mengisor, niku kadzib. Itu terlihat sebelum fajar sodik. Nek fajar sodik kang lor mengidul atau kang idul mengalor. Wa awwalu waqti subhi utawi kawitane waktu subuh iku tuluul fajri shadiqi metuning fajar shadiq. Wa akhiruhu utawi akhireng waktu subuh iku tuluus syamsi meletekeng srengenge. Nek tembe prantang-prantang dereng meletek masih waktu subuh. Wis keton meletek niku subuhnya habis. Al asfaku utawi pira-pira mega iku salah satun ana telu wernane. Pertama ahmaru, mega abang wujude. Kalimat ahmaru, asfaru, abyadu, aswadu mboten kena ditanwin sebab niku isim sing ghairu munsharif ngalawazni af'alu. Iku ahmaru abang, wa asfaru lan kuning, wa abyadu lan putih. Nggak dengar secara umum bahwa al-ahmaru utawi mega abang iku maghribun waktu maghrib, wal asfaru utawi mega kuning, wal abyadu lan mega putih iku ngisaun waktu ngisa. Nakane domakan bahwa al asfaku salah satun ahmaru wa asfaru abyadu. Al ahmaru maghribun, artine ay wujudu syafaqil ahmar huwa istimraru waktil maghrib. Selagi mega abang tesi keton teng arah kulon, selama itu pula waktu maghrib belum habis. Artinya waktu maghrib sangat limit sekali. Mulai domakan bahwa wau teng dhuwur al ahmaru maghribun, mega abang tanda-tanda maghrib. Keterangane ai wujudus syafaqil ahmari tegese wujudeng mega kang abang utawi wujude mega kang abang huwa ya wujudus syafaq iku istimraru wakil maghribi, masih terus menerus waktu maghrib belum habis selagi mega abang nang arah kulon esi keton. Nek mega abang wis ilang maka sudah habislah waktu maghrib. Sebab itulah wal asfaru utawi mega kuning, wal abyadu lan mega putih iku ngisaun dadi tengereng waktu ngisa. Tafsirane ai wujuduhuma tegeseng wujudeng mega kuning lan putih huwa ya wujuduhuma iku dukhulu waktil isya'i mlebu ning wektu ngisa. Karepe ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asfaru utawi mega kuning, wal abyadu lan mega putih iku ngisaun
tanda-tandane mlebu wektu ngisa. Keterangan lain bahwa wayunda bulan den sunataken apa takhiru salatil isya'i, ngakhiraken salat ngisa niku hukume sunat, aja terlalu mepet dengan maghrib. Sampai kapan takhirnya? Ila ayyagiba, tumoko maring yen ta surup apa al asfaku mega apa asapaku mega al asfaru kang kuning wal abyadu lan mega kang putih. Sekalipun secara batas kepastian kapan mega abang hilang jedulen jur kuning, itu habislah sudah waktu maghrib. Artinya nongoleng mega kuning kemudian putih tanda waktu sholat isya. Tapi tengriki wonten kesunatan, disunataken rodok ngakhiraken waktu ngisa sampai kapan? Ila ayyagi basafakul asfaru, sampai kutul terbename surupeng mega kuning wal abyadulan mega putih. Pon kembali ini maring jadwal kalender nggih saged sesuai daerahnya masing-masing. Lewat TV ya tepat juga sesuai daerahnya masing-masing. Sekian kilo ada selisih waktu, mergo perjalanan matahari 1 menit menempuh perjalanan sekitar 120 km. 1 menit 120 km. Mriki Kudul Purworejo ataupun sekitar itu. Mohon rampung. Kembali dalam pasal ini tidak perlu bingung lan ketele-tele, maka waktu-waktu sholat ngangge waktu radio kena, TV kena, dan informasi-informasi dari elektronik pun bisa kita pakai. Faslun tahrumu as-sholatu laisa laha sababun. Waktu-waktu yang haram untuk melakukan sholat. Tahrumu haram apa sholatu sholat allati ya sholat laisa kang ora nono iku laha kadhe sholat apa sababun sabab. Sholat sing ora ndek sebab disebut sholat mutlaqah. Sholat mutlak kapan saja di mana saja, itu tidak ada kaitannya dengan waktu. Ada sholat sunat yang ada sabab mutaqaddim dan sabab mutaqarrin. Ana sebab kemudian jadi ana sholat. Contohnya gerhana itu disunatakan sholat kusuf ataupun khusuf. Anggar al-kusuf niku gerhana matahari, anggar al-khusuf pakai kha niku gerhana bulan. Adanya gerhana baik bulan ataupun matahari disunatakan sholat gerhana, usoli sholat al-khusuf atau usoli sholat al-kusuf. Lah yang di sini sholat yang diharamkan pada waktu-waktu tertentu nanti di belakang, yang dimaksud sholat sing tanpa sebab. Apa bentuknya? Sholat sunat mutlaqah. Enggak, sholat ya mutlaqah, bukan sholat mutlak. Ana tandamu anasnya, sholat sunat mutlaqah, mutlak kapan saja di mana saja. Nah, sholat sing tanpa sebab ateges sholat sunat mutlaqah itu diharamkan pada waktu-waktu tertentu yang akan dijelaskan selanjutnya. Tahrumu haram apa sholatu sholat allati ya sholat laisa kang ora nono iku laha kadhe sholat apa sababun sebab sifateng sebab mutaqaddimun sebab kang dingini wala muqarinun lan ora ana sebab sing barengi. Kue fi khamsati aqatin, pahami betul.
fi khamsati awqatin ing dalam 5 pira-pira waktu itu yang haram untuk melakukan salat sunat mutlaqah. Nomor 1 inda tulu'is syamsi, ari kalane mletekeng srengenge niku nggih haram untuk melakukan salat sunat mutlaqah. Kecuali kalau ada sebab pas meletakkan srengenge kok terjadi gerhana baik bulan ataupun matahari, maka tidak haram melakukan sholat sunat yang punya sebab. Yang diharamkan dalam 5 waktu ini adalah sholat sunat mutlak. Nek bener kalimatnya sing bener sholat sunat mutlaqah. Nyate mung sun salat bon dadi. Nomor 1 inda tulu'is syamsi, haram melakukan salat ari kalane barengi mledhekeng srengenge. Salat yang mana? Saya ulang ben kau paham. Salat sunat mutlaqah. Sampai kapan waktu keharaman tersebut? Hatta tartapinga singane munggah apa sames qadra rumhin, hale kira-kira madani 1 tombak. Tombak nukar pegaran. Ini menurut pandangan sing fata morgana, bukan pandangan hakiki. Pandangan yang sifatnya niku majaz, bahasa menterenge pandangan fata morgana. Dideleng kira-kira 1 tombak ya karo tengah meter dari permukaan bumi, kok secara pandangan fata morgana perkiraan kalau 1/2 meter ukuran panjangnya tombak berikut garannya. Saat itulah haram untuk melakukan sholat sunat mutlaqah sampai gudul qadra rumhin. Wa indal istiwa'i, waktu yang haram untuk sholat sunat mutlak di saat srengenge nang tengah bener, nang tengah lurus sesuai wilayahnya masing-masing. Niku haram go nglakoni sholat tanpa sebab. Kaitannya tadi awal yang waktu duhur inda zawali samsi, ada srengenge semandan meleng ngulon sitik, itu masuk waktu duhur. Nek nang tengah bener belum masuk waktu duhur. Dan saat itu pula waktu yang haram untuk melakukan sholat sunat mutlaqah. Tapi kalau sholat sunat yang ada sebabnya tidak haram. Pas srengenge nang tengah dhuwur lencang, kebetulan ada gerhana, maka disunatkan sholat gerhana, itu tidak haram. Karena sholat sunat yang ada sebab. Apa sebabnya gerhana? Itu gerhana sing mutaqarrin, barengi dengan bisa mutaqarrin bisa mutaqaddim. Bang Desdiwa fi ghairi yaumil jum'ati, dalam saliyane dina Jumat. Dina Jumat ndak. Sampai kapan waktu haram itu? Hatta tazula, sehingga lingsir geser ngulon sitik apa sames dek ciloro. Nomor 3, wa indal istirari lan arikane kuning-kuning, lamyang-lamyang kuning, hatta taghruba singgane surup apa sames. Di saat ada mega kuning menjelang mlebune waktu maghrib, itu haram untuk melakukan sholat sunat mutlak. Tapi nggak ngelakoni sholat ngasar, wong itu bukan tanpa sebab, tapi kewajiban. Boleh dilakukan. Langkope nek kadung mlebu maghrib kodosan kae mboten. Sekalipun hanya tinggal berapa detik waktu sholat tersebut, lakukanlah di waktu tersebut. Makanya tadi di depan ada komentar 5 waktu ini yang haram untuk melakukan sholat itu sholat sing tanpa sebab, maksudnya sholat sing statusnya sunnah.
salat sunah mutlaqah. Hatta tazila wa indal istirari. Siji, loro nomor telu. Wa indal istirari lan alikane kuning-kuning nang arah kulon sampai kapan hatta taghruba singgane surup apa sames. Wa ba'da salati subhi lan haram pula melakukan salat sunat mutlak sakwise salat subuh untuk di wilayah di luar tanah haram niku haram. Salat sunat mutlak setelah salat subuh, salat sunat mutlak haram. Sampai kapan? Hatta tatlu as-samsu, hatta tatlu singgane meletek apa samsu srengenge, baru hilang waktu keharamane. 1, 2, 3 nomor pirage? Nomor 4, 5. Wa ba'da sholatil asri lan haram melakukan sholat sunat mutlak atau ke sholat sunat yang tanpa sebab sakwise melakukan sholat ngasar. Bar ngasar terus badiah mboten kena. Orangnya badiah ngasar dan orangnya badiah subuh. Karena sholat sakwise sholat subuh haram sing laisa la sabab. Lan salat sawise salat ngasar niku nggih haram. Haram bar salat ngasar hatta taghruba singgane surup srengenge. Hukum ini khusus di luar harami Makkah. Bukan Masjidil Haram tapi di luar tanah haram yang Mekah. Mulai bagi wong sing haji atau wong sing umrah ataupun yang mukim di sana tidak terkena keharaman undang-undang seperti tadi. Bar salat ngasar nang Masjidil Haram atau nang wilayah tanah haram Mekah, bar ngasar nglakoni salat sunat mutlaqah mboten napa-napa. Bar salat subuh nglakoni salat sunat mutlaqah nggih mboten napa-napa. Artinya ada pengecualian tempat yang bar subuh atau bar salat subuh atau bar salat ngasar tidak diharamkan melakukan salat sunat mutlaqah apabila diharami Makkah. Nangga kecuali nanggone tanah haram Makkah itu tidak haram. Nek teng mriki haram. Bon. Nang jero ada dasar yang menguatkan itu. Kente kuatane jero nggih. Dilang dul dewek nanggon kalimat fi khamsati aqatin. Walatan akidu kena idin wala yakulu biya wa dzalika bi alam yakun laha sababun aslan wa ya an-naflul mutlaq. Salat sing naflul mutlaq itu haram nanggon waktu itu. Alau sa'aulah sababun atau salat sing sebab mutakhirun kang akhir sebabnya nang mburi. Kasolatil ikhrami kau dengan solat ikhram, ikhramnya baru dilakukan, tapi solatnya setelah melakukan ikhram. Usoli solatal lisunatil ikhram, bong berpakan ikhram, baru melakukan solat ikhram. Nakene sabab mutaakhir, artinya solat ikhram dulu. Napa niku solat ikhram dulu, baru memakai ikhram. Sababnya nang buri. Sebab Arab berpakaian ikhram disunatkan melakoni salat sunat ikhram. Salat sunatnya dilakukan sebelum berpakaian ikhram yang itu disebut sabab mutaakhir. Niate nawaitul ikhrama nawaitul umrata wa akhramtu biha.
nawaitul hajja wa akhramtu bihi. Wa ya anaful mutlak awal sababun lakun ka salatul ikhram wal istikharah ayatolabu khairaji amri dunya, lagi mencari bagus loroning perkara dunya, iya apa ora, wal akhirat lan akhirat, bagus loroning urusan dunya lan urusan akhirat, wakas salati inda iradati safar, lan kodene salat di saat mengendaki bepergian, wa indal khuruji lan arikan salat keluar minal manjili saking omah. Pirang-pirang salat sunat jane padahal dilakoni ora sempat wong kampung. Kapan Arab nginda iradati safar, bila mengendaki bepergian maka disunatakan salat 2 rakaat. Fa indal khuruji minal manjil, war metu kang omah, ya mbur metu mengendi aring Tegalan apa paling Karangan, disunatakan salat 2 rakaat dulu. Wa indal qatli anarikanan ana peperangan, pembunuhan, wa salatu taubatilan salat taubat, wa kharaja bidzalika malau sababun. Lepas dari contoh tadi salat yang punya sebab mutaqaddimun, contohnya kafaitatin kadene salat ngodoni faitah, itu tidak ada masalah dengan napa nikau hal tersebut. Fa inna sababuan itu disebut sabab mutaqaddim, fa inna sababu al waktu al madi. Bon rambong tersakan wa kharja dalika manu sabab karena taita fardhon ana plan iki dasare dia nau kota mesti Kanjeng Nabi ku salam melakukan salat sapa Kanjeng Nabi badal ngasih serat ngasar arbaan ing 4 rakaat niku merga ngodoni bisa salat qada sawise salat ngasar salat subuh mboten napa-napa. Salat badal ngasih arbaan wa qala huma allatani badaduhri, waktu itu ba'diyat zuhur apa kelalen apa ora sempat, maka Rasul melakukan mengodoni ba'diyat zuhur nanggone bar salat ngasar. Artinya bahwa salat qada tidak ada kaitannya dengan keharaman waktu 5 tadi, baik salat yang dikodoni bentuk salat fardu ataupun salat sunat. Tidak semua salat sunat boleh dikodoni, hanya beberapa salat sunat yang boleh dikodoni, termasuk salat sunat rawatib, qobliyah atau badiyah. Itu bisa dikodoni karena mungkin mau ndak sempat atau kelalen, boleh dikodoni. Tengriki Kanjeng Nabi pernah melakukan salat 4 rakaat sause ngasar. Akhirnya Kanjeng Nabi menjelaskan waqala huma utawi salat sing 4 rakaat loro-loro. Kenapa kok nganggo huma? Mergo hadis Aisyah as-salatu masna masna wa tasahhudun wa tasallumun fi kulli rakaatin. Salat asine niku 2 rakaat. Sekalipun salat yang sekarang kita lakukan duhur, ngasar, maghrib, isya, subuh asline dari khitab Sidratul Muntaha di saat Mi'raj niku 2 rakaat dulu dah saya jelaskan. Duhur 2 rakaat asline dulu, ngasar 2 rakaat, maghrib loro, isya loro, subuh loro. Kenapa kok siki duhur jadi 4, ngasar 4, isya 4? Jarang orang tahu. Komentar dawuh salat waktu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj adalah 2 rakaat. Dasar hadise rawine adalah Dewi Aisyah.
As-salatu masna masna. As-salatu masnan dan masnan masna. Masna masna. Wa tasyahudun wa tasalludun wa tasallumun wa tasallumun fi kulli raknatin. Raknatain fi kulli raknatain. Hadis niki lagi ngomentari bahwa anjuran sholat 5 waktu yang didapatkan di saat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku rong rekangat jarang wong pada paham. Pas kalau anak kayak gini berapa puluh tahun yang lalu, kemudian guru-guru man pada datang ke sini. Kok saya baru dengar sholat dulu itu 2 rakaat. Setahu saya zuhur ngasar ngisya itu 4. Ya setahu wong tau ngaji ora ya orang ngerti. Saya jelaskan. Wajibeng sholat niku waktu Kanjeng Nabi desi teng Mekah. Peristiwa Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi waktu itu masih di Mekah, belum hijrah ke Madinah. Rasulullah waktu di Mekah itu tadi sudah menganjurkan tawilu sakwise Isra Mi'raj pulang ke Mekah. Rasulullah menganjurkan satu anjuran tawilu qira'atakum inda salati subhi. Dawakno watanan suratan mukabe nanggone salat duhur nanggone salat subuh. Kegedean setrum mbok dikurangi apa kayak ini jarang ada orang menjelaskan begini. Setelah Isra Mi'raj, waktu itu masih di Mekah, Rasulullah memberikan anjuran tawilu sholatakum inda tawilu qira'atakum inda sholatis subhi. Dawakno wacanan suratanmu nanggone sholat subuh. Sampai detik ini di Masjid Mekah Madinah ngger subuh suratannya panjang banget, bisa sejus. Nah, terus juga pada waktu itu yang namanya sholat witir bagi seorang nabi hukumnya wajib. Bagi kita umatnya hukumnya sunat. Sehingga sholat sunat yang paling tertinggi nilainya adalah sholat witir. Pahami betul. Foto karo wingi at-tahiyatu lillah. Gusti Allah jawab, assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Deneng berkah rahmat lan berkah munggo aku tok batine. Kudune umatku sing soleh-soleh ya kudu dine berkalan rahmat. Mulai usulan Kanjeng Nabi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Seorang pimpinan selalu memikirkan umat rakyatnya. Bila pimpinan dapat sesuatu dari atasan, maka bawahannya harus ikut merasakan. Nek pimpinan negara pada benar
Ulah apa-apa kan dhuwure tidak dewek, boro-boro merebel mengisor. Wong ya ora ngerti. Nah, Rasulullah lagi menampilkan jiwa kepemimpinannya. Manakala seorang pimpinan dapat kenikmatan, harus umat dan rakyatnya pun dialiri kenikmatan itu tersebut. Yang kemarin saya ceritakan di saat Mi'rajnya Rasul, kulan ini adalah at-tahiyyatu lillah. Tambah nang Umar at-tahiyyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatu lillah. Dijawab nang Gusti Allah, assalamu alayka ya nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Kanjeng Nabi kurang renah, kurang terima, tapi ada usulan nang batin. Cara Jawa ini ampun mung kula tok Gusti sing diparingi rahmat lan berkah. Hamba paduka nggih umat kula ingkang saleh nggih juga diberi berkah lan rahmat. Mulane Kanjeng Nabi ngenyang dengan kalimat assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Rampung. Malaikat menjawab dengan kata terakhir asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu kulan wuning Kanjeng Nabi dijawab nang Gusti Allah. Kanjeng Nabi njaluk tambahan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, terus digongi atau disepakati nang para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka nang gone tahiyat akhirlah bentuknya kita menungso lagi berdialog karo Gusti Allah, meniru mengulang dialognya Kanjeng Nabi karo Gusti Allah di saat sejarah Isra Mi'raj pada waktu itu. Ben tambah pengalaman. Nang man ya ora ana kaya iki. Wong gurune beberapa kali nggonku. Betulkah itu? Hasilnya dua-dua kok saya baru dengar, buset. Jaket mbiyen dadakan ngapa? Nang Mekah Kanjeng Nabi memberikan komentar tawilu qiraatakum inda sholati subhi. Dawakna wacanan suratanmu manakala kowe salat subuh. Yang kedua, yang namanya Nabi itu punya kewajiban sholat witir. Witir itu ganjil. 1 rakaat kena, 3 rakaat kena, sampai maksimalnya 11 rakaat. 11 rakaat ya. Singgo tarawih nang wong kan 11. Niku asline kebiasaan Kanjeng Nabi setiap malam. Bukan hanya Ramadan doang. Tiap malamnya Kanjeng Nabi niku nglakoni rakaat, salat rakaat terus. Kebetulan pula malam-malam Ramadan dia pun melakukan 11 rakaat terus. Nah, yang menjadi pertanyaan saya, wong sing tarawih 11 rakaat melakukan seperti Kanjeng Nabi di luar bulan Ramadan apa ora? Lah kan jelai senengane sing cilik. Adapun 23 rakaat niku sing gawe hitungan niku Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab menentukan hitungan yang tarawih pada waktu itu adalah qiyamul lail itu 23. Kalau di Masjidil Haram. Akhirnya wong Medina berontak. Wong Medina niku waktu itu kurang ganjaran sebab nilai masjidnya di bawahnya Mekah. Masjid Mekah niku 100.000, Masjid Madinah niku 1.000, Masjidil Aqsa 500. Kembali kepada hitungan salat fardu. Asline salat fardu niku as-salatu masna wa tasyahudun wa tasallumun fi kulli rakataini. Salat 5 waktu. Khitab perintah dari Sidratul Muntaha di saat Mi'raj itu adalah 2 rakaat. Zuhur 2 rakaat, ngasar 2 rakaat, maghrib 2 rakaat, nisa 2 rakaat, subuh 2 rakaat. Setelah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi mengeluarkan sabda tawilu qiraatakum inda sholati subhi. Dawakna wacananmu, wacanan suratanmu, wacanan ayat Qur'anmu nek kowe salat subuh. Dan ini masih berlaku berjalan nang Masjid Madinah, Masjid Mekah.
Bisa suratannya bisa setengah juz, bisa sejuz, moler-moler. Yang kedua tadi saya teruskan, yang namanya seorang nabi punya kewajiban sholat witir. Maka diterangkan oleh para ulama juga bahwa dari sekian banyak sholat sunat yang paling terunggul tertinggi adalah sholat sunat witir. Witir untuk seorang nabi, terutama nabi kita, sholat witir niku hukumnya wajib. Akhirnya Kanjeng Nabi memberikan hadiah tambahan ganjaran maring umate dine satu rekangat disogna nang waktu maghrib. Nanggon keterangan mereka disebut witrun nahar. Witir waktu awan, maghrib mata kategori awan. Maka maghrib jadi telu, subuh tetap loro, ngasar duhur seloro pada suatu saat, kalau nggak salah setelah dia hijrah. Rasul dan para sahabat niku perang, berangkat perang yang jarak tempat perangnya dari Madinah itu sekitar 90 km. Perang Tabuk apa perang apa itu? Di saat Rasul dan sahabatnya di dalam musafirnya berperang jihad fisabilillah, di situ turun ayat la junaha alaikum an taksuru minas sholat. Tidak dosa bagimu kabeh Muhammad sa umatmu bila kamu meringkes sholat. Ayat itu turun dalam keadaan musafir. Tempat musafirnya berkisar 90 km ateges marhalatain. Mafhum mukhalafahnya apabila tidak bepergian, otomatis sholat itu harus lebih dari 2 rakaat. Ini kudu nganggo akal utek sing cerdas. Ayat itu turun di saat Rasul dan para sahabat kondisi musafir. Tempat musafirnya 90 km. Ada ayat temurun la junaha alaikum an taksuru minas sholat. Tidak ada dosa bagimu Muhammad sa umatmu bila kamu ngringkes sholat. Loro diringkes maning tidak dibirakan hilang. Dari situlah sehingga menyimpulkan setelah pulang peperangan zuhur sing asih loro tambah loro, ngasar loro tambah loro, dadine zuhur dadi 4, ngasar dadi 4, maghrib ora oleh tambahan sebab isune tambahan awit kang Mekah, subuh ora oleh tambahan sebab ana beban tawilu qiraatakum inda sholati subhi. Apa itu dianjurna kon bacaan suratane sing dawa nanggone salat subuh. Maka sholat subuh tidak dapat tambahan 2 rakaat, maghrib pun tidak, hanya tambahan 1 rakaat. Maghrib itu tadi mergo hadiah dari Kanjeng Nabi untuk umatnya, mergo sing jenenge sholat sunat witir dari bentuk sunat statusnya sunat yang paling tertinggi dibanding sholat-sholat sunat yang lainnya. Dan sholat witir itu sebagai kewajiban seorang nabi. Maka Nabi memberikan penggawean 1 rakaat bentuknya witir nahar di saat maghrib ben umatku uli ganjaran lipat ganda dari tambahan 1 rakaat bentuknya sholat witir yang Kanjeng Nabi ditemplok nang wektu maghrib kanggo umate. Bula serta Kanjeng Nabi pun melakukan itu. Niku sejarahnya begitu. Keterangan sambil dari kitab Fathul Bari, sarahnya Bukhari. Fathul Bari. Bismillahirrahmanirrahim. Yang terakhir, wabada salatil ngasih dalam salat ngasar haram melakukan salat sunnah salat naflul mutlak sampai kapan hatta taghruba sehingga sampai surupeng srengenge.
Tapi apabila sholat sunat itu ada sebab mutaqaddim atau sebab muqarrin, boleh saja boleh saja dilakukan nanggone waktu 5 yang itu diharamkan khusus untuk sholat naflul mutlak, sholat sunat sing mutlak. Itu haram dilakukan nanggone waktu 5 waktu tadi yang sudah saya jelaskan di depan.